بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. Вай тӀаьххьара хилла йолу мажлисехь Андалус тарих хьехийра вай 300-гӀачу шера тӀера, 366-гӀа шо тӀекхаччалц йолу. ТӀаккха тӀаьххьара Ӏабдуррахьман ан-Насир кӀант, рахьимахуллахӀ, ал-Хьакам вуьйцуш севцира вай. 366-гӀа шарахь ал-Хьакам ибн Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, цомгуш хиллера иза, дегӀ сецнера цунна шадерг. Цундела шел а тӀаьхьа халифа хӀоттийра цо шен кӀант Хишам аьлла цӀе йолуш волу. Хишам ибн ал-Хьакам, оцу боккха мохк тӀе, оцу Андалус тӀе шен кӀант паччахь хӀоттийра цо, и цигахь халифа хӀоттийра цо, 12 шо бен доццушехь цуьнан. Андалус къилбаседа агӀор керстанех пачхьалкхаш йолуш, къилба агӀор шиӀитийн пачхьалкх йолуш Андалус, эшо лууш Андалус схьаяккха сатуьйсуш. Иштта и жима кӀант паччахь хӀоттаварца ал-Хьакамегара хаза санна чӀогӀа доккха гӀалат делира. Амма бакъду, и кӀант жима волу дела ша паччахь хӀоттийна волу, цунна тӀехьовса нах хӀиттийра цо иза воккха хиллалц. Цо цунна тӀехьовса хӀиттийна болу нахаха уггар хьалха ал-Хьаджиб ДжаӀфар ибн Ӏусман олуш верг вара. Ал-Хьаджиб бохуш верг оцу заман чохь, тахана вай заман чохь волу премьер-министр санна дарж долуш стаг хилла. ДжаӀфар ибн Ӏусман бохуш волу и Хьаджиб хӀоттийра цо. ШолгӀа шуртӀа куьйгалхо хӀоттийра цо Мухьаммад ибн Аби Ӏамир бохуш волу. ШуртӀа куьйгалхо оцу заман чохь, тахана вай заман чохь министр МВД санна иштта дарж долуш стаг хилла. И шиъ, и кхоалгӀа цуьнан нана, и кхо адам хӀоттийра цо цунна тӀехьажа. И воккха хиллалца, и ша кога ваххалца, куьйгалла дан и марзваллалца, эш дола дер ду цунна аьлла. Амма бакъду, Мухьаммад ибн Аби Ӏамир бохуш верг, и шуртӀа куьйгалхо, чӀогӀа яккхий ойланаш йолуш, чӀогӀа сатуьйсуш хилла иза Андалус паччахь хӀотта. Цундела цо цхьа тешна бехк кечбина, ДжаӀфар ибн Ӏусман олуш волу Хьаджиб чуваллийтира цо, цул тӀаьхьа дукха хан ялале иза вийра цо. Иштта дуккха а тешна бехкаш лелийра цхьацца нахана оцу Мухьаммад ибн Аби Ӏамир бохучо. Цо лелош болу тешна бехкаш хьайна хезча, хьуна моьттур ду, иза уггара а вочу нахах ву, уггара а даккхий бохамаш деш болу нахах хилла иза. Юха цул тӀаьхьа хаза нехан санна чӀогӀа даккхий диканаш до цо, цо деш долу диканаш хьайна хезча, хьуна моьттур ду, уггара а чӀогӀа муджахӀидех иза хилла, уггара а дикачу нахах иза хилла. Цуьнан болх чӀогӀа тамашийна болх бу. ТӀаккха иштта вай хьаха ма-дарра, ДжаӀфар ибн Ӏусман чу а валлийтина вийра цо, амма бакъду, оцу Хишам нана, оцу жима халифа нана иза Ӏадийтира цо хӀумма а ца деш, хӀунда аьлча и гӀийла хилла, хӀокхунна дуьхьал ялалур йолуш и ца хилла, цундела шен замок чохь иза Ӏадийтина цо хье ца еш. Амма бакъду, ша долла паччахь гӀуллакхаш шена кара дерзийна цо. Жима халифа цӀарах Андалусехь куьйгалла дан дӀаволавелла иза, тӀаккха шен меттиг кхин а чӀагӀъярхьама, ГӀалиб ибн Ӏабдиррахьман бохуш волчун йоӀ ялийна цо. ГӀалиб ибн Ӏабдиррахьмана оцу заман чохь Андалусехь долу эскара амир хилла. ТӀаккха эскара амири йоӀ ялаярца эскарца йолу юкъаметтиг мелла а чӀагӀъелла Мухьаммад ибн Аби Ӏамир. Юха цул тӀаьхьа оцу шен стундена цхьа тешна бехк кечбина, иза шен стунда вийна цо, хӀунда аьлча цунна хӀокхуьнан негаташ гучудевлла дера. ХӀара дан гӀерташ волчунна и тӀаьхьакхиъна дера, тешна бехк кечбина, иза вийна цо. Юха цул тӀаьхьа дукха хан ялале МагӀрибера Андалуса эскара амир хьакхайкхина цо, ДжаӀфар ибн Ӏали бохуш волу. ТӀаккха хьа а кхайкхина, и шена герга а валийна, цунах пайда а эцна, цуьнан ницкъах пайда а эцна, цунна а тешна бехк кечбина, иза а вийна цо. ТӀаккха хӀора ша таг дӀа мел воккху, хӀора даржера таг ша вен мел ве, цуьнан меттана шен таг дӀахӀоттавеш хилла цо, шен йолу ойла йолуш, ша бохург дер долуш волу таг дӀахӀоттавеш хилла цо. Иштта и нах дӀабахарца, церан метте шен нах дӀахӀиттабарца пачхьалкхера массо а белхаш кара дерзийра Мухьаммад ибн Аби Ӏамир. Юха цул тӀаьхьа Хишам бохуш волу оцу жима халифе бӀаьргаш хьалхара дӀавала замок чохь, халифе замок чохь нахана бӀаьргаш хьалха ма хьийза, тешна бехк бина наха ветар ло хьо, къайла а валий, хьайн Ӏибадат деш Ӏе, халифаш иштта Ӏибадат деш Ӏа безаш бу, тӀаккха пачхьалкхан гӀуллакхаш дӀадахьа везаш верг хьажиб ву я шуртӀа куьйгалхо ву, бохуш, иштта Ӏамийра цо Хишам ибн ал-Хьакам. Иштта Хишам ибн ибн ал-Хьакама нехан бӀаьргаш хьалхара дӀа а ваьккхина, иза Ӏибадат дан а хаийна, ша пачхьалкхана куьйгалла дан велира иза. ТӀаккха иштта дуккха а шераш дӀадахара Мухьаммад ибн Аби Ӏамир Андалусехь куьйгалла деш волуша, Хишам ибн ал-Хьакам воккха хуьлуш вара, амма бакъду, иза массо а жоьпалла а Хьажибан дӀа а делла, Ӏибадат деш Ӏа Ӏамийна вара. ТӀаккха 371-чу шарахьа Хишам ибн ал-Хьакам халифа хӀоьттинчул тӀаьхьа, Мухьаммад ибн Аби Ӏамира Андалусехь куьйгалла дан ваьллачул тӀаьхьа, Мухьаммад ибн Аби Ӏамира шена цӀе тиллира Ал-Хьаджибул Мансур аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа Мухьаммад ибн Аби Ӏамир Андалусехь ахчан тӀе шен цӀе язъян велира иза, арахоьцуш долу жайнаш тӀе шен цӀе язъян велира иза. Андалусехь массо а хӀума а Мухьаммад ибн Аби Ӏамир хилла дӀахӀоьттира. ТӀаккха вай хьалха дӀаяхана йолу мажлисехь хьаха ма-дарра, Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, аз-Захра бохуш, гӀала йинера цо аьлла хьахийра вай. Амма бакъду Мухьаммад ибн Аби Ӏамира аз-Захиру бохуш йолу гӀала йина, тарихехь кхин а ал-Ӏамирийя аьлла евзаш ю иза, тӀаккха массо а пачхьалкхан гӀуллакхаша ша йина йолу гӀала дӀадаьхьна цо. ТӀаккха оцу гӀалахь йоккха чӀогӀа хаза замок йина цо, гуттар а чӀогӀа и замок кечйина цо. Андалусехьа цуьнан заман чохьа коьрта гӀала хилла аз-Захира. ТӀаккха 391-чу шарахьа Мухьаммад ибн Аби Ӏамира тарихехьа, бусулбанех тарихехьа цхьаммо ца дина долу хӀума дира цо. И хӀун дара аьлчи, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа шен кӀант Хьаджиб хӀоттавира цо. Тарихехь девзаш дерг хӀун ду, Ӏадатехь лелаш дерг халифа ша дӀаволучу хенахь халифа хӀоттор ду, амма бакъду Хьаджиб даржехь волуш волу стага шел тӀаьхьа ша дӀаволучу хенахьа Хьаджиб хӀоттор, иза тарихехьа цӀаллиг цӀа нахана гина я хезна а хӀума ца хилла. ТӀаккха 386-чу шарахь шена цӀе тиллира Мухьаммад ибн Аби Ӏамира ал-Маликул Карим аьлла, комаьрша паччахь аьлла шена цӀе тиллира цо. Бану Умайятел тӀаьхьа Ӏамирийюнашна шайна пачхьалкх кхолла кечам беш иштта цӀе тиллина цо. И ша болла, и болх беш волуша, Мухьаммад ибн Аби Ӏамир иштта куьйгалла деш волуша, Хишам воккха хуьлуш вара, шераш дӀа а оьхуш дара, амма бакъду Хишама Мухьаммад ибн Аби Ӏамир иштта жоьпалла тӀе ца лаца Ӏамийна вара цо иза. ТӀаккха Ӏамирийюнах болу наха, хӀокху Мухьаммад ибн Аби Ӏамир бохуш волу хӀокхуьнан тайпана болу наха Андалусехь массо а даржашкахь а, массо а пачхьалкхан коьртера меттигашкахь а совбовла буьйлабелира. Иштта Андалусехьа керла хан кхоллаелира, Ӏамирийюний пачхьалкх хан олуш йолу. Иза 366-чу шарахь дӀайолаелла, 398-чу шо тӀе кхаччалц лаьттира Ӏамирийюний пачхьалкх Андалусехь. Амма бакъду Ӏамирийюний пачхьалкх йолу хан а Умавийюний халифат хенах дӀатухуш ю иза, хӀунда аьлча суьртехь верг Умавийюний халиф хилла дера. ТӀаккха Мухьаммад ибн Аби Ӏамир заман чохьа барбарийн гӀуллакх чӀогӀа хьалаайдира Мухьаммад ибн Аби Ӏамир. Дуккха а даржа меттигаш елира цо царна Андалус пачхьалкхехь. Церан болх чӀогӀа чӀагӀбира цо, хӀунда аьлча ша Абу Ӏамир Йеменера хилла ву, а Йеменера нах Андалусехь кӀезиг хилла, тӀаккха Бану Умайятах болу нах лелабан пачхьалкхан гӀуллакхашкахь я эскар юккъехьа, я Мударах болу нах лелабан хӀуттуш ца хилла, хӀунда аьлча уьш дуьхьал бовлан кхоьруша, цундела барбарийн гӀуллакх чӀогӀа айдира цо. Иштта Мухьаммад ибн Аби Ӏамир 392-чу шо кхаччалца Андалусехь паччахь лаьттира иза. Амма бакъду Мухьаммад ибн Аби Ӏамир оццул чӀогӀа баккхий тешнабехкаш цо бинашехьа, иштта цо зуламанца цо нах байинашехьа, шен дахарехьа чӀогӀа даккхий дика хӀуманаш дина цо, цундела тарих Ӏелим наха чӀогӀа цецбевлла цуьнан дахарех. ЧӀогӀа даккхий хӀуманаш дина цо, вон хӀуманаш. Юха цул тӀаьхьа чӀогӀа даккхий дика хӀуманаш дина цо, эцу дика хӀуманна тӀаьхьа дӀа а ваьлла иза. ТӀаккха уггар хьалха Мухьаммад ибн Аби Ӏамира чӀогӀа муджахӀид хилла ву иза. Шен дахарехьа 54 гӀазот дина цо, оцу цхьанний гӀазотехь эшна а вац иза. Ша тӀемаш беш Лиюн олуш йолу пачхьалкхехьа шел хьалха дӀаваханарг цхьаллиг цхьаъ ца кхаьчна йолу метте кхаьчна иза. Хьокхий Лиюн олуш йолу пачхьалкх чу а воьдий, оцу пачхьалкх юккъехьа цаьрцийний тӀом бо юхавогӀуш хилла Мухьаммад ибн Аби Ӏамир. ХӀора шарахьа шозза гӀазот деш хилла Мухьаммад ибн Аби Ӏамир. Аьхкина тӀехь дӀадоьлхуш долу эскарах ас-Саваиф олуш хилла, Ӏан тӀехь дӀадоьлхуш долу эскарах аш-Шавати олуш хилла. Иштта Ӏан тӀехь цхьазза, аьхкина тӀехь цхьазза, шозза гӀазот деш хилла Мухьаммад ибн Аби Ӏамир. ТӀаккха цхьана хан чохь Мухьаммад ибн Аби Ӏамира шен стаг вахийтина хилла Навар олуш йолу пачхьалкхе. Навар олуш йолу пачхьалкхера паччахьний, Мухьаммад ибн Аби Ӏамирний юкъехь бина барт хилла, тӀаккха шайн цхьана гӀуллакхана таг вахийтина цо цига, юха шен кехат оцу паччахье дӀа а делла, шен ала дезарг дӀа а аьлла, Навар олуш йолу пачхьалкхехьа волалучу хенахьа, керстанех килсан чохь цхьана кхаа зудчунна тӀекхаьчча иза, цо вахийтина волу таг, бусулба кхо зуда хилла килсан чохь ерг. ТӀаккха и зударий гина чӀогӀа цецваьлла хаьттина цо цаьрга, шу хӀун деш ду кхузахь аьлла. Оцу зударша аьлла, тхо хӀокхахь хьалийцина ду тхо, кхеран керахь ду тхо аьлла. ТӀаккха Мухьаммад ибн Аби Ӏамир вахийтина волу таг чӀогӀа оьгӀазвахана, и хӀума хаза ма хезнехь, тӀаккха сиха юха а веана, Мухьаммад ибн Аби Ӏамире и дӀадийцина цо, иштта кхо зуда гина шена Навар пачхьалкхехь керстанаха хьалаьцна аьлла. ТӀаккха Мухьаммад ибн Аби Ӏамира доллу эскар хьала а гӀаттийна, Навар олуш йолу пачхьалкхе дӀадахийтина цо эскар. ТӀаккха Навар олуш йолу пачхьалкхера паччахь чӀогӀа цецваьлла, бусулбанех эскар гича тӀедеана. Вайна юкъахь бина барт ма бу, тӀом бер бац аьлла, шуна жизьят луш Ӏаш ма ву ша, хӀунда даийтина аша шена эскар аьлла, барт хӀунда бохийна аша аьлла. Барт бохийнарш шу ду аьлла, вайна юкъахьа барт бар, аша бусулбанахах цхьаллиг цхьаъ хьалоцур вац аьлла, амма бакъду, шу килсан чохь кхоъ бусулбане зуда ю аша хьалаьцна аьлла. ТӀаккха и хезча, оцу пачхьалкхера и керста паччахь цецваьлла, дӀаталлийтина, гӀуллакх дӀаталлийча, боккъалла а килсан чохь кхо зуда карийна бусулба. ДӀахьаьжча и зударий керстанех цхьана тӀемалочо къайлаха хьа а лийцина, хьабалийна килсан чу боьхкина зударий хилла уьш. Цул тӀаьхьа оцу тӀемалочунна таӀзар а дина шаьш керстанаха, чӀогӀа бехказбовлуша Мухьаммад ибн Аби Ӏамире кехат яздина цо, иштта шайна хаа а ца хууш, оцу тӀемалочо хьабалийна хиллера и зударий, чӀогӀа къинтӀера довлахьара шу бохуша, гуттара а чӀогӀа бехказбуьйлуша кехат яздина цара. Иштта Мухьаммад ибн Аби Ӏамира бусулбанеха кхо зуда бахьанехьа, доллу эскар меттах а даьккхина, гена беха некъ беша, керстанех пачхьалкх тӀе эскар дахийтина хилла цо. Иза хаза нехан санна чӀогӀа доккха сий ду бусулбанех эскарна а, бусулбанеха пачхьалкхна а. Бусулбанех амиро ша долу эскар меттах даккхара кхо зуда бахьанехьа, иза хаза нехан санна чӀогӀа доккха сий ду. Иштта Мухьаммад ибн Аби Ӏамирера дуьйцуш ду, Мухьаммад ибн Аби Ӏамир шен эскар эцна Лиюн олуш йолу пачхьалкхе тӀом бан хьалавахана иза, тӀаккха керстанаха хӀокхунна кӀело а йина, хӀара шен доллу эскар цӀийний чуваллалц Ӏадда а витина, хӀара чу веанчул тӀаьхьа хӀокхунна юхаваха некъ а дӀакъевлина. ТӀаккха Мухьаммад ибн Аби Ӏамир шен тӀом бина а ваьлла, юхавогӀучу хенахьа, шен некъ дӀакъевлина карийна цунна, тӀаккха шен некъ дӀакъевлина ма карийнехь, юха а вахана, керстанех гӀаланах цхьа гӀала хьа а яьккхина, эцу чохь мел долу адам ара а даьккхина, оцу гӀалара цӀенош шен эскархошна дӀаса а декъна, цигахь вахь хиъна иза. Юха оцу гӀалара ара а вуьйлуша, кхин йолу керстанех гӀаланашна тӀе а леташа, шен тӀом беша, ша цӀахь волуш санна цига ваха вахь хиъна иза. Юха шаьш байина болу керстанех декъий хьа а дохьуша, хьуьлла шайн некъ дӀакъевлина Ӏаш болчарна хьалха вахь кхуьйсуш хилла цара. ТӀаккха хӀокхара вахь кхуьйсуш долу декъий дахка дала доладелла, и хӀокхара некъ дӀакъевлина Ӏаш болу керстанах кхин цигахь Ӏалуш ца хилла, и некъ дӀакъевлина латталуш ца хилла. ТӀаккха баха а бахана Мухьаммад ибн Аби Ӏамире аьлла цара, шаьш некъ хьабосса хьуна, дӀагӀо хьайн махка аьлла. ТӀаккха Мухьаммад ибн Аби Ӏамира гӀор вац ша дӀа аьлла, хӀинца дӀаводахь, ялх бутт балале юхаван веза шен, цул а кхузахь дӀа Ӏер ву ша, кхузахь собар дер ду ша аьлла, ялх бутт баьллачул тӀаьхьа юха а тӀом бан кхуза беха некъ беш хьавогӀучул кхузахь Ӏер ву ша аьлла. ХӀан, боккъал дӀагӀахьара хьо, ахь бохург дер ду шаьш аьлла керстанаха. ТӀаккха Мухьаммад ибн Аби Ӏамира уггар хьалха некъ дӀабаста шена, цул тӀаьхьа шаьш цига вахь мел кхиссина долу декъий новкъара дӀадаха, кхоллагӀа оха шуьгара мел яьккхина йолу хӀонсаш тхан цӀа йохьуш тхоьца дӀадуьйла аьлла, иштта керстанаха некъ дӀа а баьстина, цигара мел долу декъий дӀа а даьхна, Мухьаммад ибн Аби Ӏамир хӀонсаш эцна, вига а вигна, шен цӀа вахь хаийна. ТӀаккха Мухьаммад ибн Аби Ӏамир цхьа Ӏадат хилла, хӀора гӀазотера ша цӀа мел вогӀу, шена тӀера бедар дӀа а йоккхий, ега а йой, цунах хьаяьлла йолу чан цхьана шишан чу юхкуш хилла цо. Иза цо хӀунда деш хилла аьлча, пайхамар хьадисаха дукха чӀогӀа тасавалар бахьана долуш деш хилла цо. И пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «لا يجتمع على عبد غبار في سبيل الله ودخان جهنم». Лайна тӀехь гуллур ма яц АллахӀан новкъахь тӀийлина йолу чанне, жоьжахатин кӀур аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта оцу хьадисаха дукха чӀогӀа тасавелла, и хӀума деш хилла цо. Цул тӀаьхьа ша веллачул тӀаьхьа и шиша шеций лаьттах дӀадолла аьлла весет дина цо. Иштта Ал-Хьаджибул Мансур, я Мухьаммад ибн Аби Ӏамир, иштта керстанех махкаш юккъе чу а воьдий, цаьрца тӀом бой, уьш шорта байа а бойий, цаьргара дуккха а хӀонсаш йохьуш хьан цӀа вогӀуш хилла иза, амма бакъду цӀаллиг цӀа а, и керстанех махкаш хьа а даьхна, бусулбанех махках хьатоха, я цигахь болуш болу нахана бусулба дин Ӏамадан, цигахь бусулба дин даржадан ойла ца хилла цуьнан, цундела цуьнан заман чохь Андалусехь хьал ша ма-дарра дисна. Ал-Хьакам ибн Ӏабдиррахьман ан-Насир заман чохь санна, иштта хьал дисна цигахь. Бусулбанех латта лаьттанаш кхин шор ца делла, я кхин гатта а ца делла. Цул сов керстанех дегнаш чохь бусулба нахаца болу цабезам, оьгӀазло кхин а тӀе сов яьлла. ТӀаккха иштта вай хьаха ма-дарра, Мухьаммад ибн Аби Ӏамира Аз-Захира олуш йолу гӀала йина цо, цул тӀаьхьа Къуртуба маьждиг ша хиллачул а кхин цхьазза сов шордина цо иза. Оцу Къуртуба маьждиг гонахьа Ӏаш болу нахера ков-карт цара бохуш болу мехах эца а оьцуш, иштта хьан шордеш хилла цо маьждиг. ТӀаккха оцу маьждиг уллехь Ӏаш цхьа йоккха стаг хилла, кертахь цхьа доккха пальма долуш цхьа ков-карт хилла цуьнан. ТӀаккха и ков-карт ша духкур дац аьлла дуьхьал яьлла иза, Ал-Хьажибул Мансура шена иштта кертахь пальма а долуш, иштта ков-карт нисдаллалца духкур дац ша аьлла. ТӀаккха Ал-Хьажибул Мансура иштта ков-карт цунна лаха а лахийтина, кертахь иштта пальма а долуш, эца а эцна и цунна дӀа а делла, хӀокхуьнгарниг хьа а эцна, маьждиг шордеш юкъадахийтина цо цуьнан ков-карт. Ал-Хьажибул Мансур заман чохь Къуртуба маьждиг хӀокху дуьнен тӀехь уггара а доккха маьждиг хилла иза, хӀокху дуьнен тӀехь йолу муьлхха килсанелла а, муьлхха маьждигелла а уггара доккха маьждиг хилла иза. Тахана а цхьаьна долуш ду боху Къуртуба маьждиг, амма бакъду тахана килс йина керстанаха цуьнех, Андалуса бусулбанех керара дӀаяьллачул тӀаьхьа керстанаха килс йина оцу маьждигех, тахана а цхьаьна килса а йолуш лаьтташ ду иза. ТӀаккха иштта Ал-Хьажибул Мансур зама чӀогӀа дика зама хилла, бусулба нах чӀогӀа паргӀат Ӏаш хилла, нахаца чӀогӀа дика а хилла Мухьаммад ибн Аби Ӏамир. ТӀаккха цул сов цуьнан заман чохь цунна дуьхьал цхьаллиг цхьа тоба гӀаьттина яц. Дуккха а хан чохь паччахь а лаьттина иза, 366-гӀа шарахь дӀаволавелла, 392-гӀа шо кхаччалц, амма бакъду цхьаллиг цхьа тоба Мухьаммад ибн Аби Ӏамирна дуьхьал гӀаьттина яц. ЧӀогӀа паччахь хилла иза, куьйгалла дан чӀогӀа дика хууш хилла боху иза. ТӀаккха Ал-Хьажибул Мансури наиб хилла Ал-Васит олуш. Цхьана дийнахь Ал-Хьажибул Мансур волчу цхьа стаг веана, иштта оцу Васит бохучо зулам дина шена, къадичо нийсо ца йина, тхойшинна юккъера дов къасточу хенахь, къадичо нийсо ца йина суна аьлла. ТӀаккха цунна хилла долу зулам шена хаа ма хиънехь, къади хьа а кхайкхина, хаьттина къадичуьнга Мухьаммад ибн Аби Ӏамир, хӀунда ца йина ахь, нийсо хӀунда ца йина ахь аьлла. ТӀаккха къадичо аьлла, хьан наиб ву цунна зулам динарг аьлла. Цундела нийсо ца йина ша аьлла, наибах озавелла. ТӀаккха Ал-Хьажибул Мансура шен наиб хьа а кхайкхийтина, хьайна тӀера и деза духар дӀа а даккхий, хьайн тур вахьа а дилли, оцу стагана улле вахьа хаьа аьлла, вахьа а хаийна, къадичуьнга хьажа цаьршинна белхе нийсо е аьлла, къади дӀахӀоттийна. ТӀаккха дӀателлача нийса дерг оцу стагехь карийна, гӀалат ваьлларг Ал-Васит карийна, Мухьаммад ибн Аби Ӏамира наиб хилла гӀалат ваьлларг. ТӀаккха къадичо оккхул гӀуда туху ша кхунна аьлла дӀакхайкхийна. ТӀаккха Мухьаммад ибн Аби Ӏамира, рахьимахуллахь, къадичо аьллачул а цхьазза, шозза цуьнан гӀуда сов даккха ваьлла. ТӀаккха къадичо, ас оццул ма ца аьллера цунна гӀуда тоха аьлла. ТӀаккха Ал-Хьажибул Мансур аьлла, оцу Васито и зулам дина ма дац, вайна ша герга волу дерий бай, вайна гергара стаг ша волу дерий бай. Цундела цунна хаийта, вайна герга ша хиларо нахана зулам дан шена бакъо ца лой, цунна хаийтархьама совдаьккхина ша цунна гӀуда аьлла цо. Иштта Ал-Хьажибул Мансур оцу халифа цӀарах хьукам деш вай хьаха ма-дарра, 366-гӀа шарахь дӀаволавелла, 392-гӀа шо кхаччалц лаьттира. Цул тӀаьхьа 392-гӀа шарахь дӀавелира Ал-Хьажибул Мансур. ТӀаккха ша дӀаволуш шен меттиг шен кӀантана дӀаелира цо, Ӏабдул-Малик бохуш волу. ТӀаккха Ӏабдул-Малик бохуш волу цуьнан кӀант а шен да санна чӀогӀа джихӀад деш волуш, шен да санна дика стаг, Ӏедале стаг хилла иза. ХӀора шарахь цхьазза-шозза джихӀад деш хилла керстанахана дуьхьал. Иштта халифа цӀарах куьйгалла деш Ӏабдул-Малик бохуш верг лаьттира ворхӀ шарахь. Хишам ибн ал-Хьакама оцу заман чохь Ӏабдул-Малик Хьажиб дӀахӀуттучу хенахь, 38 шо долуш стаг вара иза, амма бакъду, цо шен дарж цуьнгара хьа ца дийхира, я шен гӀуллакх Андалусехь дӀахӀоттадан, я чекхдаккха а ца хьаьжира иза, хӀунда аьлча иштта марзвелла хилла иза. Ал-Хьажибул Мансура иштта Ӏамийна хилла иза, цундела цо цаьргара цхьа а хӀума а хьа ца йийхира. Цул тӀаьхьа 396-чу шарахь Ӏабдул-Малик дӀакхелхира, къилбаседа агӀор керстанахаца тӀом беш волуш цигахь дӀакхелхира иза. ТӀаккха иза дӀакхелхинчул тӀаьхьа цуьнан дарже дӀахӀоьттира цуьнан ваша Ӏабдуррахьман бохуш верг. ТӀаккха шен дас а, шен вешо санна, халифа цӀарах куьйгалла дан дӀахӀоьттира иза. Амма бакъду, и шен дех тера а ца хилла, я шен вешех тера а ца хилла, чӀогӀа сий доцуш жима стаг хилла иза, къаркъа молуш волуш, зина деш волуш, дуккха а дино ца магадеш долу хӀуманаш деш долуш, чӀогӀа сий доцуш стаг хилла иза, къоман чӀогӀа везаш ца хилла и. Цул сов хӀокхуьнан нана Навар олуш йолу керста пачхьалкхера паччахь йоӀ хилла. Мухьаммад ибн Аби Ӏамирна совгӀатан, шен йоӀ елла хилла цо. ТӀаккха хӀара Ӏабдуррахьман бохуш верг цуьнан йоӀан кӀант хилла, цундела а нахана чӀогӀа везаш ца хилла и, нана керста ю бохуш. ТӀаккха Ӏабдуррахьмана шен дас а, шен вешо ца дина цхьа хӀума дира цо, ваха а вахана халифе Хишам ибн ал-Хьакаме, хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа ша халиф хӀоттаве элира цо. И бахьана долуш Бану Умайя чӀогӀа оьгӀазбахара, иштта Андалусера ша болу нах а хазне а санна чӀогӀа оьгӀазбахара, амма бакъду, церан керахь и оьгӀазло бен кхин хӀума дацара, Ӏабдуррахьманан дуьхьал бовла церан ницкъ бацара, хӀунда аьлча Андалусехь долу даржаш а, долу куьйгалла а Ӏамирийюни керахь хилла дера, иштта барбарий керахь хилла дера. ТӀаккха эццула ша сий доцуш стаг воллушехь, оццул вон стаг воллушехь, керстанех пачхьалкхаца джихӀад дан аравелира Ӏабдуррахьман шен эскар эцна, хӀунда аьлча оцу заман чохь иштта Ӏадат хилла, дӀахӀоьттина хилла церан джихӀад дар. ТӀаккха и джихӀад дан дӀа а вахийтина, нах халиф волу замок чу а бахана, Хишам ибн ал-Хьакам халиф волчуьра дӀа а ваьккхина, цуьнан меттана Мухьаммад ибн Хишам бохуш волу, Бану Умайятах волу, кхин стаг хӀоттийна, Ӏабдуррахьман ан-Насир тӀаьхьенах волу, кхин стаг хӀоттийна, оцу Ӏабдуррахьман бохучунна тешна бехк бина, иза Ӏабдуррахьман вийра цара, и Ӏабдуррахьман верца ад-давлатул Ӏамирийя, Ӏамирийюни пачхьалкх дӀайолу. ТӀаккха Ӏабдуррахьман вийначул тӀаьхьа Андалус вовшахъяла йолаелира, дуккха а тобанаш хьалагӀитта йолаелира, дуккха а тӀаьхьий-хьалхий тешна бехкаш хилла болабелира, Андалусехьа чӀогӀа тамашийна хӀуманаш хилла дуьйладелира. ТӀаккха АллахӀан суннатех дац уммат хӀаллакьхилар, масийтта баттахь цуьнан паччахь вон стаг хилла аьлла, сий доцуш стаг хилла аьлла, Ӏеса стаг хилла аьлла, уммат хӀаллакьхилар АллахӀан суннатех дац. ТӀаккха Ӏабдуррахьмана масийтта баттахь бен ца лаьттина Андалусехь паччахь. И мел чӀогӀа зуламе стаг хиллехь а, и мел чӀогӀа вон стаг хиллехь а, и мел чӀогӀа Ӏеса стаг хиллехь а, кхаа-биъ баттахь и паччахь хилла аьлла, бусалбанех уммат хӀаллакьхилар, бусалбанех умматан тӀе юха а сийсазло яр, иза АллахӀан суннатех дац. Амма бакъду, цул тӀаьхьа бусалба нахана тӀееана йолу сийсазлона дуккха а хан чохь дуьйна хьадогӀуш орамаш хила дезаш ду. Хьалхой хьаха ма-дарра, умавийюни имарат Андалусехь гӀелъялар бахьана а дуккха хен дуьйна, бусалба нах чӀогӀа болчу хен дуьйна хьадогӀуш орамаш карийра вай оцу хӀуманна. ХӀинца а бусалба нах чӀогӀа болуш хилла йолу хан чохь лаха деза вай и орамаш. Умавийюни халифат хӀаллакйина долу, бусалба нах Андалусехь гӀелбина долу, бусалба нахана тӀе юха а сийсазло яийтина долу и орамаш, и цамгарш бусалба нах чӀогӀа болуш яьккхина йолу, тӀаьххьара йолу хан чохь лаха деза вай. ТӀаккха умавийюни халифат хӀаллакйина долу бахьаний цхьадолу орамаш Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, заман чуьра дуьйна дӀадуьйладелла. Оццул чӀогӀа хилла волу халиф, оццул чӀогӀа хилла волу паччахь, вовшахъяьлла йолу Андалус вовшах а тоьхна, бусалба нахана чӀогӀа, шен заман чохь уггар чӀогӀа пачхьалкх кхоьллина волу Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, заман чуьра дуьйна хьадогӀуш ду цхьадолу орамаш. Оцу орамех уггар а хьалхара берг дукха тӀех чӀогӀа дуьненан рицкъанаш хӀаллакдар, дуьне хаздеш, дуьне кечдеш, дукха тӀех рицкъанаш хӀаллакдар ду. Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, Аз-Захра олуш замок йина хилла цо, вай хьехийна йолу Аз-Захра олуш йолу гӀаланахь. Шен заман чохь уггар а чӀогӀа тамашийна замок хилла иза, чӀогӀа йоккха а хилла иза. Ша йоккха хиларел сов Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, чуьра ша ерг дашой, дети эдина, цуьнций хьаьхна хилла иза. Цуьнан тхов а дашох, детех эдина бина хилла. ЧӀогӀа тамашийна хазачу куьцехь, дуккха а ахчанаш хӀаллакдеш, дуккха а рицкъ тӀедахийтина йина замок хилла иза. Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, массо а хӀуманна шен хьакъ дӀалуш хилла иза, эскарна догӀуш дерг а, нахана догӀуш дерг а, пачхьалкх массо а белхашна а догӀуш долу хьакъ дӀалуш хилла цо, амма бакъду, и дуьненан рицкъанаш кхин дахьа меттиг йоцуш, иштта хӀаллакдан ца дезаш йолу меттигашкахь а хӀаллакдеш хилла, дуьне дукха чӀогӀа тӀех хаздар бахьана долуш, нехан дегнаш дуьненах тасаделла. ТӀаккха Ал-Мунзир ибн СаӀид, рахьимахуллахӀ, Ӏабдуррахьман ан-Насир волчу, цо и замок йича, цуьнан замок чу веана иза. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, хаьттина Мунзире: «ХӀун олу ахь хӀокху замоках лаьцна, хӀун олу ахь?» — аьлла хаьттина цо. ТӀаккха Мунзир, рахьимахуллахӀ, аьлла, шен бӀаьргах охьа оьхуш хиш долуш, шен маж яшийна: «Моьттуш ма вацара ша, шайтӀано хьо иштта чӀогӀа Ӏехор ву, АллахӀа хьуна делла долу ниӀматций, шен дуккха а лайла АллахӀа хьо вазвинчул тӀаьхьа, шайтӀано хьо керстанехан метте воссор ву моьттуш ма вацара ша», — аьлла СаӀид ибн ал-Мунзир, рахьимахуллахӀ. رحمه الله. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир, رحمه الله, дукха чӀогӀа цецваьлла, аьлла цуьнга: «Айхьа дуьйцург хӀун ду хаьий хьуна? Муха воссийна со шайтӀано керстанех метте?» аьлла. ТӀаккха Ал-Мунзир ибн СаӀид аьлла, رحمه الله: «Ва АллахӀ ца боху шен сий долчу Къуръан чохь: ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون». Нах керсталлин тӀехь цхьа тоба а хилла гуллур бацахьара, къинхетаме волчу АллахӀаца керсталла дечеран хӀусамашна детех тхевнаш дийр ма дара ас, тӀе хьалабовла царна ламеш дер ма дара ас, ца боху АллахӀа Къуръан чохь, аьлла СаӀид ибн ал-Мунзир, رحمه الله. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир, رحمه الله, вист ца хилалуш, виссина и аят хезча, бӀаьргах хи вахьадоладелла цунна, цул тӀаьхьа сиха хьала а гӀаьттина, нах меттах а баьхна, ша дети деши эдеш хьаьхна долу пенош тӀера дети деши вахьа а даьккхина, тхов тӀера дети деши вахьа а даьккхина, оцу заман чохь ма-хиллара, вуьшта тхов бина Ӏабдуррахьман ан-Насир, رحمه الله, шен замакана. Цул тӀаьхьа юха а цхьа хан яьллачул тӀаьхьа иза дицло, юха а дуккха а рицкъанаш хӀаллакдо Ӏабдуррахьман ан-Насир, رحمه الله. Дан ца дезаш долу хӀуманашкахь, массо а хӀуманна вай хьаха ма-дарра хьакъ кхочушдеш ву Ӏабдуррахьман ан-Насир. Цхьанний хӀуманна хьакъ эшош вац, амма бакъду и дуьненан рицкъ мича хьорду ца хууш, иштта хӀаллакдан ца дезачохь а хӀаллакдеш хилла. Цул тӀаьхьа иштта бусулба нах дуккха а исрафаш деш баьхначул тӀаьхьа, дуккха а шерашкахь дуьненна чӀогӀа чубахана, дуьне хаздеш Ӏийначул тӀаьхьа, АллахӀа хӀаллакьхилар яздина царна, АллахӀа сийсазло яздина царна. АллахӀан суннаташ вай хьаха ма-дарра цкъа хийцалуш дац я цкъа дӀахьуьйсуш дац. فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. Хьуна карор ма дац АллахӀан суннат хийцалуш а, хьуна карор ма дац АллахӀан суннат дӀахьуьйсуш а, боху Дала Къуръан чохь. ШолгӀа долу бахьана умавиюни халифат хӀаллакьхилар. Бала ца безаш болу нехан кера болх балар, дала ца дезаш болу нехан кера дарж далар. Ал-Хьакам ибн Ӏабдуррахьман ан-Насир, رحمه الله, ша дӀаволучу хенахь 12 шо долуш долу шен бер паччахь дӀа а хӀоттийна, дӀаваьлла иза. Юха цул тӀаьхьа цунна тӀехьовса нах хӀиттийна цо. ТӀаккха цунна тӀехьовса хӀиттийна болу нах Мухьаммад ибн Аби Ӏамир дуккха а тешнабехкаш бина, зуламанца нах байина цо. Иштта и жима бер халифа хӀоттадар бахьана долуш и долла фитнаташ дӀадуьйладелла. Пайхамаре хаьттина, صلى الله عليه وسلم, къематдийнан билгалонах лаьцна. ТӀаккха пайхамара аьлла, صلى الله عليه وسلم: إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. Аманат дайча, хьо хьежалахь къематдийне, аьлла пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха и хоьттуш волчо аьлла: كيف إضاعتها يا رسول الله؟ ХӀай Делан элча, и аманат дайар муха ду иза, аьлла. إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. Болх охӀла воцуш волу стаге кховдийча, хьо хьежалахь къематдийне, аьлла пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Иштта Андалусехьа, оцу даржехьа хилла хьакъ воцуш волу стаг дарже хӀоттийра, аманат дайира Андалусехь. Цундела бусулба нахана юкъахь дуккха а фитнаташ даьржира, цул тӀаьхьа бусулба нахана тӀе дуккха а шераш девллачул тӀаьхьа сийсазло еара. КхоалгӀа долу бахьана Ӏамирийюни пачхьалкха шайн джихӀадашкахь а, шайн куьйгалла даргахь а, шайн массо а хӀумангахь а дукхахдерг шайн ницкъана тӀетевжина, шайн эскарна, шайн дукхаллина, шайн керахь долу даьхнашна тӀетевжина бара уьш, амма бакъду товжа ма-безза АллахӀана тӀетевжина бацара уьш. Нах АллахӀан новкъахь джихӀад дар тӀехь Ӏамош бацара уьш, ялсамани лахар тӀехь, АллахӀан новкъахь дӀакхалхар тӀехь нах кхиош бацара уьш. Цундела 33 шарахь хьал иштта лаьттина дера, тӀаьххьара а Андалус къоман юкъехьа бакъ долуш долу джихӀад са дайна. ТӀаккха цундела джихӀаде дӀабоьлхучу хенахь а, керстанашца тӀом бан боьлхучу хенахь а, коьрта Ӏалашо цаьргара даьхни хьадаккхар, уьш хӀаллакбар бай, кхин Ӏалашо йоцуша дӀахӀоьттина Андалусера къам. Бакъ йолуш йолу джихӀад Ӏалашо царна юкъехьа яйна дера. ХӀинца Андалус хенеха керла хан дӀайолор ю вай, иза тарихехь тобанийн паччахьийн хан аьлла евзаш хан ю. ТӀаккха вай хьаха ма-дарра, Ал-Хьаджибул Мансура кӀант Ӏабдуррахьман вийначул тӀаьхьа Андалус вовшахъяла йолаелира. Хишам ибн ал-Хьакам дӀа а ваьккхина, наха баха а бахана, Мухьаммад ибн Хишам бохуш верг дӀахӀоттийра халиф, Ал-Махди аьлла вевзаш волу. Иза цхьанний белхаха кхеташ воцуш, тӀаьхьа кхуьуш воцуш, куьйгалла дан хууш воцуш жима стаг хилла иза, ша паччахь дӀа ма хӀоьттинехьа, халиф дӀа ма хӀоьттинехьа, уггар хьалха Ӏамирийюнаш хьалийца волавелла иза, уьш байа волавелла. волавелла иза, уьш хӀаллакбан волавелла иза. ТӀаккха шолгӀа барбарш хӀаллакбан волавелла иза, хӀунда аьлча барбарша Ӏамирийюнашна уллехьа лаьттина дера. Ӏамирийюнийн пачхьалкх йолчу хенахьа церан накъостий хилла дӀахӀиттийна барбарш Ӏийна дера, барбарш хӀаллакбан волавелла, и махкара арабохуш, чубоьхкуш, бойуш, хӀаллакбеш. ТӀаккха чӀогӀа оцу хӀуманна чӀогӀа оьгӀаз бахана, барбарш а бахана, Ӏамирийюнаш а бахана, цул сов умавийюнаш шаьш оьгӀаз бахана, хӀунда аьлча умавийюнаш цӀаллиг цӀе а ца хилла, оцу тайпана нах хӀаллакбан цо лууш, оцу тайпана цаьргара цо чӀир эца лууш ца хилла уьш. Умавийюнаш шаьш оьгӀаз бахана оцу хӀоьттина волу халифана. ТӀаккха иштта массо а тобанаш а оцу ал-Махди бохуша керла хӀоьттина волу халифана оьгӀаз яхана. ТӀаккха иштта оьгӀаз бахана болу и барбарша Андалус къилбаседа агӀор хьала а бахана, умавийюнаха Сулайман ибн ал-Хьакам бохуш волу стаг валош вахьа баьхкина уьш, Хишам ибн ал-Хьаками, и дӀаваьккхина волу халифи ваша ву хӀара Сулайман ибн ал-Хьакам, иза а валош вахьа а баьхкина, шайна халиф дӀахӀоттийна цара иза. Шайна тӀехь халиф хӀоттийна, халифатул муъминин ву хӀара аьлла дӀа а кхайкхийна, барбарш дӀахӀиттийна, цул тӀаьхьа оцу Сулайман ибн ал-Хьакамний а, цунна тӀаьхьа лаьтташ барбарш болуш оцу Махди бохуш хӀоьттина волу паччахьний а, КъуртӀубехь волу оцу паччахьний юккъехьа тӀом хила болабелла. Амма бакъду Сулайман а, цуьнца болу барбарш а шайн ницкъ кӀезиг болу дера, баха а бахана, керстанеха Кхиштала олуш йолу пачхьалкхера гӀо дехна цара. Кхиштала олуш йолу пачхьалкх Лиюн олуш йолу пачхьалкхеха дӀакъаьстина цхьа дакъа ду иза. 359-чу шарахьа тӀом хилла Лиюн олуш йолу керста пачхьалкхехь. Вовшийн тӀом бина цара, цул тӀаьхьа царех цхьа дакъа дӀакъаьстина. Иза хӀинца керла пачхьалкх ю Андалусехь, Кхиштала олуш. ТӀаккха баха а бахана оцу Сулайман бохучой, оцу барбарший баха а бахана оцу Кхиштала паччахьера гӀо дехна цара, Махдина дуьхьал тӀом беш гӀо де шайна аьлла. ТӀаккха иштта тӀом хилира цхьана агӀор Махди волуша, вукху агӀор Сулайман, барбарш болуша, хӀокхаьрцийний Кхиштала паччахь волуш. Оцу тӀамехь Махди ийшира, Сулайман ибн ал-Хьакама Андалусехьа куьйгалла дан дӀахӀоьттира, Андалусехь халиф дӀахӀоьттира иза. ТӀаккха ша халиф дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа ал-Махди эша а вина, ал-МустаӀин биллахӀ аьлла, шена цӀе тиллира цо. АллахӀера гӀо лохуш верг аьлла. Амма бакъду ма-дарра аьлчи, Сулаймана Кхиштала паччахьера гӀо лохуш вара иза, АллахӀера гӀо лохуш вацара иза. 400-чу шарахь паччахь дӀахӀоьттира иза. Цул тӀаьхьа йолу 22 шо хан чохьа Андалусехьа 13 халиф хӀоьттина. Иштта 399-чу шарахь дӀадоладелла Андалусехь и фитнаташ, и тешнабехкаш, и девнаш тӀедогӀуш долу 22-23 шар чохьа Андалус дукха чӀогӀа тамашийна вовшахъелира. ТӀаккха ал-Махди бохуш волу и халифа ша эшначул тӀаьхьа ведда иза, оцу Сулайманах ведда, Андалус къилбаседа агӀор хьалавахана и ТӀартӀуша олуш йолу гӀала. Цигахьа Ӏамирийюнах цхьана стагаца вовшахкхетта иза, ал-Фата Вадихь олуш волу. ТӀаккха оцу ал-Фата Вадихь бохучо хӀокху Махдицийний барт бина, ша юханехьа халиф дӀахӀотта гӀо дер ду хьуна, хьо дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа ахь ша вазир хӀоттор валахь аьлла, иштта барт бина цаьршимма. Цул тӀаьхьа, и барт бинчул тӀаьхьа Сулайман ибн ал-Хьакамцийний тӀом бан хӀокхаьршинна ницкъ бац, хӀунда аьлча Сулайман ибн ал-Хьакамцийний барбарш бу, церан ницкъ а хӀинца чӀогӀа бу, юха цул сов цаьрцийний Кхиштала пачхьалкхе паччахь ву. ТӀаккха ал-Фата Вадихьий ал-Махдий ойла ваьлла, хӀинца вайна гӀо дан мила валор вара те вай аьлла. Юха дӀа ойла йича, Араджун олуш йолу керстанех пачхьалкха паччахьера гӀо лаха деза вайшимма аьлла дагадеана цаьршинна. Цхьана заман чохь Ӏабдуррахьман ан-Насирна жизьят луш Ӏийна йолу, цуьнан кӀантана жизьят луш Ӏийна йолу, ал-Хьаджибул Мансурана жизьят луш Ӏийна йолу пачхьалкхера паччахьера гӀо лаха деза вай аьлла дагадеана, тӀаккха шегара гӀо дехча, важа хӀокхарна гӀо дан реза хилла, Сулайман ибн ал-Хьакаман дуьхьал тӀом беш. Амма бакъду цо царна маситта бехкам хӀоттийна. Уггар хьалха хӀора дийнахьа шена 100 дашо динар дала деза аш, шолгӀа хӀора дийнахьа тӀом бийриг шен эскархочунна, хӀора эскархочунна цхьацца дашо динар дала деза аш, кхоалгӀа дерг оцу тӀамехь мел яьккхина йолу хӀонс ша дӀахьор ю, шен эскаро дӀахьор ю аьлла. ДиълагӀа дерг Салим олуш йолу гӀала а хьаяла еза аш шена аьлла. Нагахь санна ша шуна гӀо дан шу лууш далахьа, и бехкамаш кхочушдан деза аш аьлла. ТӀаккха бусалба нах оцу бехкамашна реза хилла, тӀаккха хӀорш оцу бехкамашна реза хилча, боккха тӀом дӀаболабелла. Махди а, ал-Фата Вадихь а, юха Араджун амир цхьана а волуша, Сулайман ибн ал-Хьакам а, ал-МустаӀин биллахӀ аьлла шен цӀе а тиллина Ӏаш волу, барбарш а цхьана агӀор болуша, тӀом дӀаболабелла. Оцу тӀамехьа ал-Махди а, ал-Фата Вадихь а, керстанех Араджун олуш йолу пачхьалкх амир а хӀорш тоьлла, тӀаккха Махди халиф дӀахӀоьттина КъуртӀубехь. Оцу хенахьа столица КъуртӀуба хилла, КъуртӀубехь халиф дӀахӀоьттина иза. Юха цул тӀаьхьа Махди халиф дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа ал-Фата Вадихь оцу Махдина дуьхьал ваьлла, пачхьалкх гӀуллакхаш шена кара дерзо волавелла иза, амма бакъду Къуртубехь ша халиф ву аьлла дӀа ца кхайкхийна цо, хӀунда аьлча цигара тайпанаша, цигара нах шена дуьхьал бовлан кхоьруша, хӀунда аьлча нах марзбелла бац Ӏамирийюнах волу стаг халиф хилла, амма бакъду уьш марзбелла умавийюнах волу стаг халиф хилла. ТӀаккха Бану Умайятаха халиф хир волуша стаг лаха волавелла Аль-Фата Вадихь. ТӀаккха шена везаш волу стаг дукха хан ялале карийна цунна, иза мила ву аьлча, цунна карийнарг Хишам ибн аль-Хьакам ву. Наха замок чу а бахана дӀаваьккхина волу Хишам ибн аль-Хьакам. 33 шарахьа халиф сурт долуш, кхин деш хӀума а доцуша Ӏийна волу Хишам ибн аль-Хьакам карийна цунна юхане. Вала а вина, иза халиф дӀа а хӀоттийна, цуьнан цӀараха, умавийюни халиф цӀараха, куьйгалла дан ваьлла Аль-Фата Вадихь. ТӀаккха хӀинца тӀаьххьара хилла болу тӀамехь эшна волу Сулайман ибн аль-Хьакам а, цуьнца йина болу барбарш а ойла еш хилла, юханехьа халиф дарж хьадаккха лууша, тешнабехкаша кечбеш, ойланаш еш хилла уьш. ТӀаккха юха а баха а бахана цара Кхиштала паччахьера гӀо дехна цара, амма бакъду Кхиштала паччахьо ваха а вахана Хишам ибн аль-Хьакаме кехат яздина-кх. Иштта Сулайманна барбарш а бу соьгара гӀо доьхуш, хьуна дуьхьал тӀом беш гӀо де шайна бохуш. Ахь суна хӀун лур ю ас царна гӀо ца дийриг, аьлла, иштта боьха кехат яздина-кх цо ваха а вахана Хишам ибн аль-Хьакаме. ТӀаккха Хишам ибн аль-Хьакамо иштта хӀара а лур ю ас хьуна, езахь важа а лур ю ас хьуна бохуш, маситта хӀума ягарйина, тӀаккха Кхиштала паччахьо Андалус, къилбаседа агӀор йолу ша йолу гӀапаш хаьржина, иштта къилбаседа агӀор йолу ша йолу бусалбанийн гӀапаш шена хьало, тӀаккха ша царна гӀо дийр дац аьлла. Иштта Кхиштала пачхьалкх йоккха хилла бусалба наха, баха а бахана, шайн гӀапаш дӀаелла царна, шайна дуьхьал тӀом беш кхечу бусалба нахана цо гӀо ца дийрига, иштта бусалба нехан латтанаш дӀаделла цара Кхиштала паччахьна. ХӀинца вай мел дийцина, и бусалба нахана юкъахь хилла долу тӀемаш, и керста нахера цара гӀо а лохуш, керста нахана улле а хӀуьттуш вовшийн тӀемаш барре, и ша долу девнаш, тӀемаш, и нах байар, нах хӀаллакбар, бусалба наха оцу керста нахана и латтанаш дӀадалар кхаа шар чохь хилла хӀума ду. Цул тӀаьхьа 403-чу шарахьа Сулайман ибн аль-Хьакам а, цуьнца йина барбарш а Къуртубан тӀелеттина уьш баха а бахана. Къуртубан тӀе а летта, оцу Къуртубехь хаза нехан санна чӀогӀа даккхий бохамаш дина цара, нах, бусалба нах хӀаллакбеш, бусалба нехан зударий хьийзабеш. И хӀуманаш хезча хаза нехан санна чӀогӀа адам цецдер долуша, бусалба нах баха а бахана, бусалба нехан гӀалана тӀе а летта, бусалба нехан гӀалана чохьа оцу тайпана хӀуманаш дина цара. Иштта цхьана заман чохь, хьалха дӀадахана долу шераш чохь бусалба нах дуьненах чӀогӀа тасабалар бахьана долуш, дуккха а рицкъанаш хӀаллакдеш, цара шайн дуьне хаздар бахьана долуш, дарже хӀотта хьакъ доцуш волу стаг цара дарже хӀоттавар бахьана долуша, тахана Андалусехьа иштта баланаш, иштта сийсазло гучуяьлла. Оцу сийсазлоно бусалба нехан махкаша иштта чӀогӀа тамашийна хӀаллакдина. ТӀаккха юха а Сулайман ибн аль-Хьакам а, цуьнца йина болуш болу барбарш а Къуртуба хьа а йоккхий, цигахь халиф дӀахӀутту ведий Сулайман ибн аль-Хьакам. Амма бакъду йолу Андалус вовшах яьлла ю, хӀинца Сулайман ибн аль-Хьакам керахь цхьа Къуртуба бен яц. ТӀаккха цул тӀаьхьа Къуртуба Сулайман юхане хьаяьккхинчул тӀаьхьа Хишам ибн аль-Хьакам а, цуьнца хилла болу Ӏамирийюнаш а бовдий Къуртубера арабовлу, Балансия олуш йолу гӀала дӀабоьлху уьш. Юха цул тӀаьхьа жима хан яьллачул тӀаьхьа Хишам ибн аль-Хьакам а воь. ТӀаккха и Сулайман ибн аль-Хьакам а, Хишам ибн аль-Хьакам а и шиъ ши ваша ву и шиъ. Ӏабдуррахьман ан-Насир кӀентан Хьакам ши кӀант вара шиъ а. ТӀаккха иштта вай хьаха ма-дарра, 403-чу шарахь юха а халиф дӀахӀутту Сулайман ибн аль-Хьакам. Халиф волуша 407-гӀа шо кхаччалц лаьтта иза. ТӀаккха дукхах долу цуьнан эскар барбарех хилла. ТӀаккха барбарш а шаьш коьрте хӀитта лууш хилла уьш. Цундела цара шайн ницкъ вовшах а тоьхна, МагӀрибера кхин а барбарш хьа а балийна, оцу Сулайманан тӀе а летта, Сулайман паччахь волчуьра дӀа а ваьккхина, вийна цара Сулайман. ТӀаккха Андалусехь халиф хӀоьттина 407-чу шарахьа, барбарех цхьа стаг хӀоьттина, Ӏали ибн Хьамдун бохуш цӀе йолуш. Ан-Насир биллахӀ аьлла, шена цӀе тиллина цо халиф хӀоьттинчул тӀаьхьа. ТӀаккха Къуртубехьа куьйгалла дан ваьлла Ӏали ибн Хьамдун, Ишбилия олуш йолу гӀалахьа шен ваша хӀоттийна цо коьрте. ТӀаккха иштта Къуртубехь куьйгалла деш берша, оцу Къуртубан гондахьа йолу ярташкахь а куьйгалла деш берша барбарш бара 407-чу шарахь. ТӀаккха Къуртубера бевдда арабевлла болу Ӏамирийюнаш иштта уьдуш лела лууш бац, цундела уьш ша умавийюнех цхьа стаг лаха болабелира уьш, халиф дӀахӀоттор волуш. Халиф дӀа а хӀоттийна, шаьш цуьнан цӀараха куьйгалла дер долуш ша умавийюнех цхьа стаг лаха буьйлабелира уьш. ТӀаккха Ӏабдуррахьман олуш цхьа стаг карийра царна Бану Умайях. Ӏабдуррахьман ан-Насира тӀаьхьенах ву хӀара. ТӀаккха хьо халиф ву аьлла, байӀат дира цара цунна, шена цӀе халиф ву аьлла шена байӀат динчул тӀаьхьа, ал-Муртади биллахӀ аьлла шена цӀе тиллира цо. ТӀаккха и хьаэцна, шайн халиф хьаэцна, Къуртуба дӀабахара уьш оцу Ӏали ибн Хьамдунций тӀом бан. ТӀаккха царна юккъехь боккха тӀом хилира, Ӏамирийюнашний, барбаршний юккъехь тӀом хилира. Ӏамирийюний халифа ал-Муртади Биллахь ву, барбарий халифа, церан коьртехь верг Ӏали ибн Хьамдун ву. ТӀаккха оцу тӀамехь шиъ халифа дӀакхелхира. Ал-Муртади Биллахь дӀакхелхина, Ӏали ибн Хьамдун дӀакхелхина. Амма бакъду барбарш толам баьккхина оцу тӀамехь. ТӀаккха барбарш толам баьккхича, оцу дӀакхелхина волу Ӏали ибн Хьамдун бохуш волчун ваша Ал-Къасим ибн Хьамдун хӀоьттина барбарий коьрте, барбарий халифа дӀаваьллачул тӀаьхьа. Юха цул тӀаьхьа бусалба нахана юкъахь дуккха а тӀемаш лаьттина, дуккха а девнаш лаьттина, Бану Умайятах цхьаъ хьавалавеш, хӀара халифа ву олий дӀахӀоттавеш, цуьнан цӀарах шаьш куьйгалла дан хуьттуш, иштта дуккха а гӀурташ лаьттина Андалусехьа, 422-гӀа шо тӀе кхаччалц. 399-чу шара тӀера 422 шо тӀе кхаччалц йолу хан чохь Андалусехьа 13 халифа хӀоьттина. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхин дан хӀума ца хилла, Андалус ахӀланах болу цхьацца хьекъал долу нах вовшахкхетта, Ӏелим нах вовшахкхетта, къоман коьртехь болуш болу, къоман юккъехьа наха лерам беш болу нах вовшахкхетта, Бану Умайятах болу нах шаберш а коьртера дӀабаха барт хилла церан, хӀунда аьлча Бану Умайятаха паччахь хила хьакъ долуша, куьйгалла дан хьакъ долуша цхьаллиг цхьаъ висина ца хилла оцу заман чохь. Хилла болу чӀогӀа амирий, дикачу халифий хан дӀаяьлла хилла. Цундела Бану Умайя юьстах баха барт хилла церан. ТӀаккха Мажлис Шура кхоьллина цара Къуртубехьа 422-чу шарахь. Оцу Мажлис Шура коьрте Абул-Хьазм ибн Жахур бохуша стаг хӀоттийна цара. Иза Ӏелим нахах стаг хилла. АллахӀах кхерарца а, дика кхетам, хьекъал хиларца а гӀараваьлла стаг хилла иза. Иштта хьал лаьттина цхьана шарахь, я шина шарахь, кхаа шарахь делахь а, амма бакъду Абул-Хьазме, цуьнан Мажлис Шурае Къуртубан бай кхин дола деш ца хилла, кхидӀа долу Андалус махкаш, кхидӀа йолу Андалус гӀаланаш а хӀокхеран керахь ца хилла. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхо-диъ шо далале Андалусехьа кегий пачхьалкхаш кхолла йолаелла, хӀорамма а шен къомана пачхьалкх кхуллуш, хӀорамма а шен тайпана, тукхамана пачхьалкх кхуллуш. И зама Андалусехь и пачхьалкхаш кхоллаелла йолу зама, вай хьаха ма-дарра, тобанийн паччахьийн хан аьлла евзаш ю Андалусехь. Андалус тӀаккха ворхӀ декъе йийкъира оцу заман чохь. Бану Ӏаббад олуш болчара Ишбилия олуш йолу меттиг хьалецира, уьш шайн Андалус охӀланах нах бу. Бану Зири олуш болчара, уьш барбарех бу, ГӀирнатӀа олуш йолу меттиг хьалецира. Бану Жахур олуш болчара Къуртуба олуш йолу меттиг хьалецира. Банул АфтӀас олуш болчара, хӀорш а барбарех бу, Андалус малхбузе хьалецира, цигахьа БатӀлаюс олуша имарат кхоьллира цара шайна. Бану Зиннун олуш болчара, хӀорш а барбарех бу, ТӀулайтӀила олуш йолу меттиг хьалецира. Бану Ӏамир олуш болчара, хӀорш Ӏамирийюнах бу, Йеменера хьабаьхкина. Андалус малхбале хьалецира, Балансия столица а йолуш, пачхьалкх кхоьллира цара шайна. Бану ХӀуд олуш болчара СаракъустӀа олуш йолу гӀала хьалецира. Иштта Андалуса ворхӀ декъе, цхьатерра ворхӀ декъе йийкъира оцу заман чохь. ТӀаккха оцу ворхӀ меттигеха хӀора меттехь а цхьаннелла а сов пачхьалкх ю кхоьллина цара. Бану Ӏамир олуш берш Андалус малхбалехьа хилла уьш, амма бакъду Андалус малхбалехьа а масийтта декъе екъна хилла. ХӀора дакъан тӀехь а Бану Ӏамиреха цхьа паччахь ву лаьтташ. Бану Жахур олуш берш Къуртубехь бу, амма бакъду Къуртуба и цхьа гӀала а цхьаьна масийтта декъе екъна ю. Банул АфтӀас олуш берша масийтта декъе бекъабелла бу шаьш болуш йолу меттехь. Иштта Андалусехьа 22 бусалбанеха пачхьалкх кхоллаелла оцу заман чохь. Андалус латтанеха 25% латта керстанех керахь ду, и шайн керахь долуш долу латтана тӀехь бусалба наха 22 пачхьалкх кхоьллина оцу заман чохь Андалусехь. ХӀора пачхьалкх а шен эскар долуш, шайн сифараташ йолуш, шайн визараташ йолуша пачхьалкхеха таръяла гӀерташ йоллуш ю. Иштта бусалба наха Андалусехь цӀаллиг цӀа ца бекъабеллачу тайпана бекъабелира, царна цӀаллиг цӀа ца еанчу тайпана тӀе сийсазло еара. Цхьана хенахь ницкъ болуш Ӏийначул тӀаьхьа, цхьана хенахь сий долуш Ӏийначул тӀаьхьа, цхьана хенахьа цхьа барт болуш, цхьаьний а болуш Ӏийначул тӀаьхьа бусалба нах Андалусехь иштта вовшахбевлира, уьш ша иштта бекъабелира. Цул тӀаьхьа хӀун хилла Андалусехь? Оццул чӀогӀа бусалба нах бекъабеллачул тӀаьхьа, оццул чӀогӀа царна тӀе и сийсазло еанчул тӀаьхьа хӀун хилла кхидӀа Андалусехь? Ӏабдуррахьман ад-Дахил санна, рахьимахуллахь, цхьа стаг гучувер вуй те и Андалусехь юха а бусалба нах вовшахтухуш? Я Ӏабдуррахьман ан-Насир санна, рахьимахуллахь, я цу тайпа стаг кхин Андалусехь вер вац те гучу? سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.